Nyob zoo na, hnub no peb tuaj mus ncig ua si thooj hais na, peb tuaj txog ntawm thaj chaw Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd los haus dej haus cawv, nkawd tau muab nkawd cov hub cawv tso tseg no na. Cov hub nej pom no yog cov hub cawv Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd tau los haus dej haus cawv no, nkawd ua ntej nkawd sib ncaim, nkawd rov qab mus rau saum ntuj na. Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd tau muab nkawd cov hub cawv coj tso tseg rau no. Tab sis qhov ntawd kuj yog ib zaj dab neeg qub qub ntawm peb Hmoob lawm xwb. Xws li qhov av nej tab tom pom ntawm no yog qhov hnub i muaj cov nav vij thaj nyas xaj los teb chaws Australia los, lawv los tshwj feeb li tias lawv los kuaj tau muaj ib co pob txha, muaj ib co pob txha nyob hauv no. Lawv khawb tau yog ob lub pob txha tsis zoo nkauj ho ib lub ces pom lub thaj hauv xwb. Ntawm thaj chaw no lawv khawb tob li pab mas li ib tshim npab mus rau hauv ces pom na. Ho kiag ntawm qhov no na, qhov no yog qhov Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd los haus cawv. Nkawd los haus cawv haus dej haus cawv ua ntej thaum nkawd swb teb chaws nkawd yuav rov qab mus rau saum ntuj nkawd tau los haus dej haus cawv ntawm no. Ho lub pob tsuas muaj ib tsob ntoo nyob puag tim, muaj ib co neeg tias yog lub qhov tsua thaum ub kuj hnov lawv tias muaj ib tug kab npis roj los khawb lub qhov tsua tid na. Ces tub Xya Tsu thiab tub Xya Tsu cov tub teg tub taw nkawd tau mus muab tus kab npis tid tua tuag lawm ces tus kab npis thiaj khawb lub qhov mus tsis tshuam tob tsuag tias mus li qhov nej pom ntawd xwb. Neeg tuaj ua si coob tiag na. Nkauj Iab thiab Nraug Oo nkawd tsuas tseg tau cov fwj cawv los tias cov hub no rau peb Hmoob, peb me nyuam Hmoob tau saib ua dab muag lawm xwb. Tsis tshuav ntau qhov tab sis kuv xav mas tej zaum tsob ntoo tom no yuav yog tsob ntoo thiab Nkauj Iab thiab Nraug nkawd los haus dej haus cawv ntawm tsob ntoo no ua ntej thaum nkawd yuav rov mus saum ntuj na. Tsob ntoo no yeej muaj ib txwm nyob puag puag thaum ub los na, tsob ntoo kuj tsis loj tsis me tab sis nws nyob tau xab mam li no. Peb yuav mus saib lub qhov tsua thaum ub muaj ib tug kab npis roj khawb na, lub qhov tsua no. Lub qhov tsua no ces tsis yog lub qhov tsua thaum ub tub Xya Tsu peb tus tub txib los yog tias tub tes tub taw los muab tus kab npis roj tim no tua na. No na, lub qhov kab npis roj es tho na lub no. Thaum ub muaj ib tug kab npis roj tho na, thooj tiag na. Txaus ntshai tiag na lub qhov kab npis roj. Tsis paub tias tus kab npis roj no xub kuv loj mus cas thiaj tho tau lub qhov no na. Kuv kuj yuav tsis paub no ntau tab sis raws li tau noog dab neeg, yog tias leej twg tseem tsis tau paub no mus ntaus kaus loos zaj dab neeg tias tub Xya Tsu mloog. Thaum nej noog tas nej yuav nkag siab qhov kuv hais no na. Peb pab phooj ywg na, pab na, peb tuaj ua si. Cov pob zeb no lawv teeb tau zoo nkauj tiag na. Tsis paub tias lawv teeb los yog tias thaum ub nws yeej muaj li no na.